am, eh? Hello guys, welcome to Final Whistle. While some were bruised with anger, others dey celebrate. 3 points in the bag for the Blues again as they take on Newcastle in Stamford Bridge. What a game! What a wonderful performance from those guys. Their coach, Enzo Maresca, is cooking, and the fans, dem dey enjoy the food. Make we hear from Official Ola wetin he go tell us about today game. Official Ola. Yeah! Vamos! Who goes you there? Vamos! Vamos Blues. Una coach. Yes. Na chef. Yes, yes, yes. Baba dey cook with all ingredients. We eat. And una dey enjoy am. Wetin you feel about today game? Ah, well, statistically, ba, yeah, we suppose win today's game because in the last 16 meetings with Newcastle in Stamford Bridge, na once dem don win us. You understand? So dem dey always win us if we go St. James Park o, but Stamford Bridge, na draw dem many. So you understand? So I was on the edge of my seat in the 90 plus and every other thing because dem fit actually come back and do am. But yes, e come show say we don actually mature from what we had under Pochettino, where the boys don't have character. Do you know how many last-minute goals we actually conceded last season? You understand? So Enzo Maresca, he never even done wetin dey cook. This man has a lot to actually show us because the man get balls. In the sense that when he came to Chelsea, he said that if you no train well, if you no play well for matches, you will not play the next match. You observe wetin dey happen for that midfield now. Lavia is training well. Enzo Fernandez, where you dey? Bench. Because you dey give us lackluster performance. Dey play Conference League. So kudos to this man. He has big balls, and I won't lie to you. Like I said, him and Arteta go the same school. One drop out, one dey expel you, one dey top. So you wan whine? This one you graduate strong 2-1. You na, ah, you know this, there dey difference now. Guardiola get bad hair, Maresca get bad hair. You, where you get hair from? And you say you learn work under this thing. So you wan dey whine? So that's it. You know when we started this season, I say top four. I no want top four again. I wan carry cup. Top two or make I win league. I dey tell you for fact. Because wetin these boys play last season, no be this game we dey win. Yeah. I'm telling you, you understand? In as much say we actually concede, you understand? Na actually good game and kudos to the boys. Kudos, good game. All right, thank you so much, Official Ola. Now, the brands of Cole Palmer work today again. Should we still talk about Cole Palmer? Always now, e dey give me joy. Now, let's go. Let's please. This thing now don be normal thing. It's just as if tomorrow must dey, whether person die or not. So Chelsea fan no go kill you with mouth. Palmer is inevitable now. Palmer is inevitable. In as much as Cole don go, we say he don dey here. I'm feeling cold. Individual brilliance. I felt that he was not actually in today's game, aside from that goal, because they actually restricted him. When I actually saw that midfield combination of Tonali, Joelinton, and Bruno Guimaraes, I say, wow, dem go mark am. Because they actually watched what Liverpool did against Chelsea. Chelsea, yeah. They bench Mac Allister for that game. Use Szoboszlai, use Jones, and come use Gravenberch. These three na markers. So this replicate. The only difference is that we actually converted our chances in this match. We didn't actually convert against Liverpool. You understand? So, in as much as that Cole Palmer is Cole Palmer, he go do him thing, normal na, normal thing na. So, I don't want to praise Cole Palmer again. Now, Official Ola, e be like say Thiago Silva dey train una defense. Levi Colwill was wonderful. Statistically, forget name. Statistically, this is, go and check stats for a fact. Viewers, go and check stats for a fact. Levi Colwill is the best defender in Premier League now. Go and, I'm not, see, no, I'm not capping. I'm not wearing cap. Na dada dey my head. Go check clearance. Go check interception. Go check aerial duels. Statistical, as I dey give you back to back now, is the best defender in EPL. There's nothing you can tell me. And he deserves that number 6 wey Thiago Silva off. He actually wore 26 wey John Terry be off. If you like say that one heavy for am, you come wait Thiago Silva on, you understand? But legend na still legend. So my heart goes to Levi Colwill and the partnership between him and Fofana. I know they say Fofana dey do some kind of thing, but we have to grow to learn and learn how to love him. Without Fofana in our last match, you see what happened. So we will learn how to love Colwill and Fofana because one na fire, one na ice. Fofana dey charge, you understand? And Colwill dey actually pull. So na nice combination, and they get age by themselves. So by the time these people begin play 2, 3, 4, 5 seasons together, they go gel. There is problem in England. We no dey build, we dey build today, chop tomorrow. We no dey build for 5 years. Wetin I wan dey build? Na you no get money. Na first, see, if you wan erect building ba, in 1 week, if you get the money, you go do am. Na we go do lintel today, make e dry. Make we do foundation, make e dry. Na e no go make you win anything. If you get money, dey do estate. How many money dey take dey build estate? So we are cooking and we go win something. Okay, now your skipper is back, Reece James. Wonderful tonight again. Arguably the man of the match. E be like say no even go injury at all. Yes, arguably the man of the match for me. He's the best right back in the world. There's nothing you can tell me. Hands off. Nobody can say it. Left, right. He actually started at left back today and many good clearance. About four, if I could count. It was commanding. There are many players there. There are many captains that actually do the captain and be the leader with talking. His own is based on performance. He leads with his performance, then the rest can actually put effort. And you no even start this interview. You're supposed to ask me people like Jackson. Jackson Bobo. You understand? I mean, as we dey na 20 Premier League teams dey ba. If they say me, I begin call striker. Chelsea no come say they get striker. Na get striker. Yeah, I get striker. Six goals na this. Six goals, three assists na this. I get striker. Man City get striker. Chelsea get striker. I no wan call name, but na you talk am. So Nicolas Jackson, be like say that insult wey Mikel insult you, since then you don dey show. Yes, he even gave me a nice footstep. Be like say him and Boniface don dey do some kind men thing. They give me game ball there. But regardless, it's a good one, nice one, Nico. And we can't do without Nicolas Jackson up front, because when people came in, they showed that it was Nicolas Jackson. Yeah. In that Nicolas Jackson is missing goals, he set up people to score. You understand? He make moves with his darting runs. See what people enter do for us. But actually, we give us two goals. In fact, God save us, say the defense actually dey top notch, and it was signed solid defense. And the two combo of midfield we actually used to dey, Lavia and Caicedo, they be like twins. Enzo, you need to step up. Wetin Lavia drop today, masterclass wey Lavia drop today, you can't get into that lineup. Keep playing Conference League. I dey tell you, make dey play Conference League. But the kind masterclass wey Lavia and Caicedo drop for that midfield, mind you, Dewsbury Hall still dey corner. If Enzo no tighten up, if Enzo forget say he win World Cup or Golden Boot, Oga, this is Chelsea o. Money speaking, money speaking. Sancho give us a bad match. The next day, you no play. Enter bench. I don't even see am today. Neto with a fine assist. If Neto start the next match, you no do assist, you go to the bench. Okay. And Sancho go come, Mudryk go come, Palmer fit play there. And tell your Igbo brother, Madueke, that guy is not ready. But I feel that the coach actually likes him because I've seen the synergy between two of them when they actually score, the way they celebrate and everything. And Madueke needs to work on himself. Aside from goal scoring, there's more to being a winger. If you look at Cole Palmer, the goals come naturally because he's a willing giver. Once you dey hold on to the ball, you know score goals. In as much as I'm a Ronaldo fan, man, look at the way Messi dey score goals. You no dey force am. And with over 800 career goals, no be face. You understand? So you have to learn how to create for others so that they can actually create for you. No be everybody wey you get, you wan call, shoot. You know, but regardless, good performances, good performances from everybody. But official, like people, I'm going to talk about the officiating. Yes. That charge on Christopher Nkunku. Yes. Was it a penalty? No, it was soft. It was not a penalty. It was not a, but the man of the match today was the referee. Let me rephrase. That's the penalty call that he actually awarded for the VAR overturning. It was not a penalty. Na normal thing. Na contact now. No be tennis. Na contact. So that defender do him job normal. So I just wanted to be consistent. No be say the day wey Chelsea go do that kind one now, they blow against us. Now they blow, cancel am. We no vex. So any day wey Chelsea, any day wey call we do it old, make dem no blow am. That is one. The second thing is the referee was so bad. We should have had a red card. This same Dan Burn, Madueke one on one, we draw him. The VAR didn't look at it. No foul, no yellow card, nothing. Many yellow cards, many throw-ins wey suppose be in Chelsea favour, suppose be in Newcastle. Sometimes they even give us favour wey no be our own. So the officiating was actually poor. I don't know. I saw the VAR room there. One person wear glass there. They no dey see. Even before the Okay, give me your man of the match, real quick. Yes, Newcastle were actually good. I won't lie to you. They were well opponent, so don't mind me celebrating and jumping around with 2-1. So we actually lost 2-1. I don't want to call names here. This is strictly about Chelsea. So if e pain you, if e hit you, no vex. Try to support team wey dey win 2-1. No be say team wey dey lose 2-1. Ah, I'm ready to choose one, but because of it's been long, over 2 years since he played 90 minutes, I'll give it to Captain Reece James. It's been long I saw him play 90 minutes. Coming back from injury almost 2 years, he dropped a masterclass, four goal line clearances. The leader, no yellow cards. They give you Murphy, you mark am. They give you Joelinton, you mark am. They give you Barnes, you mark am. That me not even dey. All your life, I don't know, you mark am. You don do, you don do. I no go. Let me be here. Vamos, Blues. Vamos to the Blues. Two goals were enough to give them the 3 points in the bag. Nicolas Jackson with astonishing and Cole Palmer with the super finishing. What a wonderful day. Don't forget to always like, share, comment, and subscribe. Let's know in the comment section. We'll see you again next time. Thank you.